Mbuo yietc zungv baengh orn nyei fai? Ok, nyei. Laengz zingh Tin-Hungh, ih hnoi mbuo maaih ziangh hoc daaih naaiv jiex laengz zingh zipv nyei hnoi. Mbuo longc nzengc mbuo nyei hnyouv, longc nzengc mbuo nyei sing-qiex oc. Yietc zungv yiem ndiev caux jienv cuotv qiex daaih, caux jienv yie mbuo baaux naaiv nzung oc. Yiem 151 Nzung Nangv Bung. Yie oix longc hnyouv ceng Ziouv oc. Yietc zungv longc hnyouv ceng mbuo nyei Ziouv oc. Weic zuqc maaih Ziouv mbuo cingx maaih ih hnoi nyei qangx daaih yietc zungv duqv daaih mbenc nyanc hopv. Laengz zingh Ziouv, laengz zingh mbuo nyei jiu-baang doic yietc zungv fih hnangv nyei oc. Hnangv naaiv nor mbuo jiez gorn. Yie oix longc nzengc yie nyei hnyouv ceng Ziouv Tin-Hungh. Yie oix longc sin nzung baaux ceng Ziouv. Yie oix longc nzengc yie nyei qaqv baaux ceng Tin-Hungh, baaux nzung ceng ziangh hnoi taux hmuangx. Weic zuqc Ziouv za'gengh puix duqv ceng, caux Ziouv nyei mbuox nzung buangh nzengc njang-laangc, bun mbuo hnyouv cing-nzengc yiem Ziouv nyei m'zing mangc. Yie oix longc nzengc yie nyei hnyouv ceng Ziouv Tin-Hungh. Yie oix longc nzengc yie nyei hnyouv ceng Ziouv Tin-Hungh. Yie oix longc sin nzung baaux ceng Ziouv. Yie oix longc nzengc yie nyei qaqv baaux ceng Tin-Hungh, baaux nzung ceng ziangh hnoi taux hmuangx. Weic zuqc Ziouv za'gengh puix duqv ceng, caux Ziouv nyei mbuox nzung buangh nzengc njang-laangc, bun mbuo hnyouv cing-nzengc yiem Ziouv nyei m'zing mangc. Yie oix longc nzengc yie nyei hnyouv ceng Ziouv Tin-Hungh. Jiex mingh aengx baaux yiem 11 bung nzung ndaauv naaiv oc. Ceng yie mbuo nyei Tin-Hungh. Ceng yie mbuo nyei Hungh, yiem njang-laangc nyei dorngx, maaih qaqv yaac hnamv mienh. Tin-Hungh se torngv-baaix, beu jienv ninh nyei mienh maaih njang-laangc buangh nzengc ninh. Longc hnyouv baaux nzung ceng ninh, lomh nzoih ceng Tin-Hungh. Zunc yangh ninh nyei qaqv caux ninh nyei en ceix. Tin-Hungh yiem tin-dorngh lungh torngv ninh nyei weic. Tin-Hungh nouh zuiz se hnangv mbuoqc ong mbui haeqv mienh. Hmien jieqv se hnangv mbuonx jieqv bun mienh gamh nziex ninh. Gauh hlo jiex nyei Ziouv, zeiz maanc muoz cuotv daaih, baamh gen maaih camv nyungc peix fuqv haic nyei jauv. Ei jienv Ziouv nyei za'eix ndau-beih liepc duqv wuonv. Ninh bun lungh ndiev nyei wuom benx koiv weic jienv ndau. Haaix dauh haih gorngv mengh Ziouv ceix bun nyei en, se hnangv nziaaux caux njang buangh nzengc naaiv baamh gen. En liouc cuotv se hnangv diuh ndaaih dapv jienv mienh nyei hnyouv. En yaac hnangv lungh duih mbiungc jiex daaih yungz gaengh zuangx. Yie mbuo yiem baamh gen maux haiz maiv maaih qaqv, kungx kaux Ziouv ganh hnangv. Ziouv ceix bun nyei en, za'gengh yietc liuz maiv ndortv, yietc liuz maiv haih haic nzengc. Ziouv zoux yie nyei domh gorx, youh Ziouv yie nyei hungh. Aamen. Mv bangc muoz-ziux nor maah. Jiex mingh mbuo juangc jienv baaux 234 wuov oc. Tin-Hungh ziangh jienv nyei Ziouv oc. Zueiz njiec duqv oc. Souv nor yietc souv duqv nyei. Yietc zungv cuotv jienv qiex caux jienv mbuo baaux naaiv oc. Mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh oc. Ninh bun nyei en, bun nyei fuqv gengh camv haic yiem lungh hlaax njiec bun mbuo, yiem naaiv baamh gen nyei, ninh hlaax njiec buangv ndau beih nzengc bun mbuo longc oc. Mbuo gengh laengz zingh haic Ziouv nyei fuqv oc. Yietc zungv cuotv qiex caux jienv mbuo baaux oc. Tin-Hungh ziangh jienv nyei Ziouv, maiv gunv m'zing mangc maiv buatc ninh, mv baac buatc ziex nyungc ga'naaiv, biux mengh gorngv gengh maaih Tin-Hungh. Naaiv deix ga'naaiv se zoux zingh ginv, zuangx mienh hiuv nyei maaih lamh gorngv, maiv haih gorngv maiv hiuv Tin-Hungh, weic zuqc ninh nyei m'zing duqv buatc naaiv deix ga'naaiv yietc zungv mengh nyei. Mv baac maiv laengz sienx kaux, gorngv maiv Tin-Hungh, gorngv maiv Tin-Hungh, ninh ganh nyei hnyouv yaac yiem hmuangx. Cingx sienx kaux gorngv wuov maiv lamh longc nyei cingx maiv haih duqv njoux. Tin-Hungh ceix en nyei Ziouv, ceix lai-hnaangx bun hnoi-hnoi gauh nyanc. Yiem lungh haaix njiec taux ndau-beih, hnangv mbiungc wuom nor bun mienh longc. Maiv gaengh zuangx camv yiem wuov ndau-beih, bun mienh gauh nyanc maiv haih nzengc. Weic naaiv mbuo horpc zuqc laengz zingh zeix lungh zeix ndau nyei Ziouv. Yie mbuo laengz zingh Tin-Hungh ceix en bun nyei lai-hnaangx norm-norm muonz-muonz. Yie tov laengz zingh, yie tov laengz zingh weic Ziouv korv-lienh ceix en bun. Yangh naaiv jiex yie ganh tov fongc horc sin caux hnyouv bun Ziouv hnangv. Ziouv nyei en gengh longx haic bun mbuo oc. Mbuo a'hneiv gorx oc mbuo. Jiex mingh mbuo baaux diuh, Yie laengz zingh Tin-Hungh. Mbuo laengz zingh Tin-Hungh. Duqv juangc jienv lomh nzoih daaih naaiv ih hnoi oc, baaux nzung ceng mbuo nyei Ziouv. Yie laengz zingh Tin-Hungh caux mbuo dongh yiem. Mbuo lomh nzoih juangc jienv baaux nzung ceng Ziouv. Ziouv hnamv mbuo zanc-zanc yaac buangh mbuo nyei zuiz. Yie laengz yietc seix fu-sux meih Ziouv. Mbuo lomh nzoih juangc jienv zoux Ziouv nyei gong, yaac lomh nzoih juangc jienv zunh Ziouv kuv fienx. Mbuo sienx Ziouv Yesu gengh oix zuqc sienx longx, juangc jienv doqc Ging-Sou caux jienv daux gaux. Ziouv gorngv nyei waac za'gengh zien, haaix dauh sienx ninh ziouc duqv njoux. Sienx liuz yaac gengh oix zuqc guangc nqoi loz-maengc. Mbuo sienx Tin-Hungh maiv zeiz zoux a'nziaauc. Ziouv Tin-Hungh ninh gengh hnamv mbuo maiv tuix. Ziouv oix mbuo zanc-zanc zoux horpc nyei jauv. Mbuo gengh zuqc muangx longx Tin-Hungh gorngv nyei waac. Ziouv ninh gengh hnamv mbuo yietc liuz yietc seix. Ziouv gorngv nyei waac za'gengh zien, haaix dauh sienx ninh ziouc duqv njoux. Sienx liuz yaac gengh oix zuqc guangc nqoi loz-maengc. Mbuo sienx Tin-Hungh maiv zeiz zoux a'nziaauc. Ziouv Tin-Hungh ninh gengh hnamv mbuo maiv tuix. Ziouv oix mbuo zanc-zanc zoux horpc nyei jauv. Mbuo gengh zuqc muangx longx Tin-Hungh gorngv nyei waac. Ziouv ninh gengh hnamv mbuo yietc liuz yietc seix. Ziouv nyei waac gengh longx haic, ninh laengz jienv lamh hnamv mbuo yietc liuz yietc seix oc. Ninh maiv tuix, ninh hnamv mbuo yietc seix mienh. Mbuo da'faanh mbuo gan longx Ziouv. Jiex mingh mbuo aengx laengz zingh naaiv Ziouv, ninh yaac aengx ceix nyanc hopv bun mbuo oc. Ih zanc se benx laengz zingh nyei zipv nyei hnoi oc. Ziouv ninh nyungc-nyungc ninh ceix lai-hnaangx bun mbuo ndorm-ndorm muonz-muonz, bun mbuo maaih gaux nyanc gaux hopv oc. Mbuo gengh laengz zingh haic mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh hnamv haic mbuo lungh ndiev mienh oc. Maaih biauv yiem, maaih gong zoux, maaih cie bieqc, maaih cie niouv. Laengz zingh Ziouv za'gengh longx haic, goux jienv mbuo hnyangx jiex hnyangx maiv baengh orn. Taux laengz zingh zipv ziangh hoc, bun mbuo jangx taux Ziouv nyei en. Laengz zingh Ziouv mbuo maiv longc doic, maiv domh mienh, yaac maiv fu'jueiv mbiouh mbiouh, maiv muoz-doic maiv gorx-youz, yaac maaih jiu-baang doic orn hnyouv. Laengz zingh Ziouv weic nyungc-nyungc mbuo maaih gong, maaih biauv yaac maaih cie fiev, yaac maaih lai-hnaangx gaux nyanc, dorh ziex Ziouv Tin-Hungh nyei fuqv. Laengz zingh Ziouv hnamv lungh ndiev mienh, fungx Yesu njiec daaih tengx yie nyei zuiz. Haaix dauh sienx Ziouv Yesu, ninh ziouc duqv yietc liuz nyei maengc. Laengz zingh Ziouv weic nyungc-nyungc mbuo maaih gong, maaih biauv yaac maaih cie fiev, yaac maaih lai-hnaangx gaux nyanc, dorh ziex Ziouv Tin-Hungh nyei fuqv. Laengz zingh Ziouv hnamv lungh ndiev mienh, fungx Yesu njiec daaih tengx mbuo nyei zuiz. Haaix dauh sienx Ziouv Yesu, ninh ziouc duqv yietc liuz nyei maengc. Ninh ziouc duqv yietc liuz nyei maengc. Laengz zingh mbuo Ziouv nyei fai? Ninh gengh hnamv haic mbuo oc. Yie mbuo baaux diuh lengc jeiv. Dangh mbuo haaix dauh maaih nor mbenc jienv oc, haaix dauh maaih nor mbenc jienv faaux oc. Dangh yie mbuo ziangx liuz mbuo faaux oc. Ndiev zorng jienv nzueic nyei deix. Ih hnoi maaih lengc jeiv yietc duqv maaih zingh ginx haaix nyungc yaac duqv nyei oc. Yietc zungv faaux daaih mbuo taan taux Ziouv Tin-Hungh nyei hnamv oc. Laengz zingh Tin-Hungh nyei en hlo haic, weic mbuo zuiz-mienh ninh cingx zuqc ndie. Jiex taux baamh gen benx dauh baamh mienh, hnangv zuiz-mienh nor, mv baac se Tin-Hungh. Weic zuqc Tin-Hungh korv-lienh hnamv mbuo, meih mbuo haiz liuz oix zuqc goiv hnyouv. Maiv dungx zuov lauh haiz piatv ziangh hoc, weic zuqc ziangh hoc maiv haih zuov mbuo. Sienx liuz Tin-Hungh za'gengh jienv nyei, mbuo cingx maiv zuqc Saadaan hoic mbuo. Weic zuqc Tin-Hungh nyei hnamv jangx haic. Tin-Hungh nyei hnamv yietc liuz maiv nzengc. Yesu aengx gorngv haiz gauh sienx ninh, wuov dauh ziouc duqv caux ninh horpc hnyouv. Hnangv naaic gorx-youz mbuo sienx nyei fai? Yie mbuo mienh muoz oix zuqc sienx ninh. Weic zuqc Tin-Hungh zoux mbuo nyei Die, mbuo se zoux Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Maiv maaih haaix dauh gauh hlo Tin-Hungh. Kungx maaih Tin-Hungh ganh zuiz duqv ceng. Yiem lungh ndiev maiv maaih ganh norm mbuo. Meih mbuo maaih sienh oix zuqc zaqc maanc. Se gorngv meih mbuo maiv lorz maaih sienh, hnangv naaic oix hiuv ganh se haaix dauh. Sienx ndaangc nyei mienh oix zuqc sienx longx. Maiv sienx longx nor, nqa'haav ndortv ganh. Taux setv mueiz hnoi maiv lamh kaux dorngx. Se maiv zeiz Tin-Hungh maiv hnamv mbuo. sienx dongh mangc maiv buatc nyei. Mbuo cingx haih duqv yietc liuz nyei maengc. Hmuangx liuz oix zuqc zimh lorz jienv mingh, lorz taux buatc mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Oix zuqc juangc jienv maiv dungx la'kuqv. Juangc jienv maiv dungx la'kuqv. Maiv gaengh hiuv Tin-Hungh nor, zuqc zimh lorz jienv mingh. Haiz liuz maiv dungx la'kuqv. Haiz liuz maiv dungx la'kuqv, zuqc zimh lorz jienv mingh, lorz taux buatc Tin-Hungh oc. Laengz zingh Tin-Hungh goux jienv yie mbuo ih hnoi aengx duqv gapv doic yiem naaiv zoux Thanksgiving. Laengz zingh mienh muoz doic yietc zungv mbenc nzoih nyanc hopv daaih camv gorx. Laengz zingh camv, tov Tin-Hungh ganh ceix fuqv bun yietc zungv. Laengz zingh Tin-Hungh ceix fuqv bun yie mbuo maaih nyanc maaih hopv, mangc gaax meih gaax zoux duqv camv gorx. Tov Ziouv Tin-Hungh aengx ziux goux jienv beu jienv yietc zungv oc, ceix en ceix fuqv bun yietc zungv dongh ninh mbuo dongh mbenc nyanc hopv nyei, mv mbenc nyanc hopv nyei yietc zungv caux jienv daaih naaiv ceng Ziouv. Tov Ziouv Zaangc Diex ganh ziux goux jienv beu jienv yietc zungv maaih baengh orn nyei oc. Laengz zingh Tin-Hungh goux jienv yietc hnyangx dorng. Yie mbuo Alaska jiu-baang mv baac camv nyei oc. Baac yaac gau nor, se buatc gauh camv deix, mv baac ih hnoi nor, maaih deix mv kungx bei, se buatc daaih mv daaih haaix camv, mv baac laengz zingh Tin-Hungh oc, mv gunv camv zoqc yie mbuo yaac gengh haiz a'hneiv gorx jorm hnyouv nyei oc. Laengz zingh camv. Muoz-doic mbuo yietc zungv mangc buatc yie mbuo nyei video nor, se wuov daux gaux weic deix yie mbuo Alaska jiu-baang oc. Mbuo Alaska jiu-baang faix nyei, mv baac laengz zingh yie mbuo hnyangx-hnyangx maaih zipv jiex zipv nor, yie mbuo yietc zungv mbenc jienv zuqv nzoih mienh ga'naaiv loh. Yie mbuo mangc gaax haav deix waac zuqv jienv mienh lui-houx la'haaix. Laengz zingh Tin-Hungh goux jienv yie mbuo, dorh jienv yie mbuo yietc zungv nyeic hnyangx duqv daaih gapv nzunc doic. Camv nyei zorng nzoih. Mv zeiz hnangv nor naaiv ninh mbuo maiv oix zuqv lui-houx nor, zoux yietv taux yietc norm zipv nor, yie mbuo zuqc zuqv mienh nyei lui-houx. Zuqv mienh lui-houx daaih houc Ziouv Tin-Hungh oc. Gaax duqv naaic camv. Mangc gaax mv dauh naaiv, mv dauh naaiv haaix dauh laeh, mv dauh aac? Kung Fu Master. Kung Fu Master, wuov qiemx longx nyei Master oc. Laengz zingh, laengz zingh, ih hnoi zorng jienv daaih houc Tin-Hungh, laengz zingh tov Tin-Hungh ziux goux jienv mbuo deix ceix en ceix fuqv oc, yietc zungv mienh muoz-doic aac. Faam laengz zingh ih hnoi faam mienh caux jienv daaih caux yie mbuo houc Tin-Hungh oc, ceng Tin-Hungh, laengz zingh. Tov mbuo daux gaux weic jienv ninh oc. Mv lauh daaih caux jienv yie mbuo. Laengz zingh gorx-sux. Gorx-sux yiem go nyei mv baac, yiem go nyei jauv mbiaangc nyei mv baac daaih caux jienv ndau gorx wuov gorx mbuo, baac aengx suiv faaux jiex go nyei. Mv baac tov Ziouv Tin-Hungh ganh ziux goux jienv beu jienv ninh mbuo oc, hnyouv cie jiex mingh jiex daaih mv douc yietc jauv mbiaangc nyei. Mingh lorz dorngx zueiz jienv oc. Mingh lorz dorngx zueiz jienv aqv, maiv mingh zorqv ga'naaiv nyanc. Mv haiz jang wuov gauh mbuo gorngv Tin-Hungh nyei fu'jueiv naaic, dauh dauh nzueic, mienh buatc mbuo mv nzueic, Tin-Hungh buatc mbuo nzueic nyei naaic. Mv dauh ni, mv dauh duqv nzueic nyei, taenx-taenx nyei ndau niaa. Naaiv daaih yietc zungv benx gux nzengc lorqc. Taenx-taenx nyei ndau niaa. Wuov ziouc miangh. Mv dorh yietc nzueic. Naaiv yie maaiz daaih naaiv mienh congx daaih. Maeng naaiv haic. Yie maaih deix aengx gauh maeng naaiv. Yie maaih deix aengx gauh maeng naaiv nyei maa. Mv oix daaih. Nyaam aac, laengz zingh, laengz zingh nyaam aac. Haaix nyungc, mv dauh buo coffee naaic. Buo jienv naaiv. Se gaax ih hnoi duqv coffee hopv taux hitv zeiv. Haiz wuov naaic zoux hnyouv mbuo. Ok nyei lorqc. Mv maaih. O, dingh mangc gaax gu'nyuoz. Zoux naaic duqv naaic ninh mbuo a'jang ninh mbuo bungx mborqc. Dingh nziex a'jang ninh mbuo nongc mv baac lorqc. Wuov hnangv nor se wuov limc nor zoux jienv wuov diuh zoux wuov bun mbuo cipv nqorngv orqc. Zorqv nyanc oc mbuo. Nyanc camv deix oc. Nyanc camv maiv hlo, mbuo zuqc nyanc camv deix hlo lomh yiem nyei oc. Lomh yiem aqv. Nyanc camv deix hlo hlang. Nyanc camv deix hlo hlang deix oc. Ni, ndau bungx maiv dauh nyei. Mbiaauc dien nyei, mbiaauc deix nyei. Meih nyanc mv duqv? O, sorry nyei. Zorqv jienv lai oc, zorqv jienv lai guoqv sen oc naaiv. Naaiv lai guoqv sen. Ngongh sen. Mv deix ngongh sen, mv deix qaa opv caux lai la'haaix oc. Mv haaix dauh nyei mv benx zeiz haaix dauh zoux mv benx mangc gaax. Mv deix ninh mbuo zoux chảo mengh. Chảo mengh, mv norm egg roll. Naaiv salad. O, dauh zin mbiauz, mbiauz dorn wuov oc, naaiv dongh wuov mbuo ndamv. Nyopv duqv maah. O, sorry, sorry. O, norm jai. Huv nyei naaiv. O, dangh zinh mingh lorz ga'naaiv njapv. Dingh mingh lorz ga'naaiv njapv maah. Hnaangx cauv, duqv gaengh oc daaih yie. Norm hnaangx cauv, norm mbiaec caux orv-mbux. Mbiaec caux. Naaiv jai caux, jai caux sopc fai caux ndoiv. Mbuo nyanc ga'naaiv ndoiv. O. Dingh dongh nyungc ga'naaiv. Mangc gaax. Naaiv hnaangx, hnaangx yiem naaiv. O, hnaangx dorh duqv hnaangx camv gorx ndui daaih ndui nyei. Laengz zingh Tin-Hungh nyei fuqv aqv bun yie mbuo. Yie baac dorh hnaangx zaang aqv. Norm naaiv se jaa mbuo nyei, mv deix naaiv haaix dauh zin naaiv? Ciepv. Ok, ziux deix mbuo naaiv ndaangc lov mienh muoz, yie zuqc mingh nyanc hnaangx lov. Kuh nyei fai? Ih hnoi maiv fanh ziu oc. Nzunc nzunc yie zong, nzunc yie haiz maiv hnyouv, mv nzunc yie dongh, yie yietc gaax baac zong nyei lorqc, mv nzunc yie mv zong, yie mv zong ninh yaac mv zong, zungv mienh zong ninh yaac zong. Daaih lov, mbuo naaiv lov, laengz zingh lov, bye bye.